نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الحبيب الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال الله عز وجل في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hazrat Allama Mufti Muhammad Ishaq Qadri Damat Barakatuhumul Aliya, chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah Rabbul Alamin, so shukr ihsan, ki finn donn nou tawfik ankor enn fwa ki nou gagn lemwa Muharramul Haram. E sa gran mwa mubarak, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik ki le pe ki nou aprann lor sa gran evennman de Karbala, le gran evennman de bann Sahaba Kiram, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik ki nou gagn iman kouma Sahaba Kiram zot iman. E nou amenn nou zindagi dan muhabbat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma Sahaba Kiram finn viv lor sa dunya. Sahaba Kiram, azordi nou topik, se Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki zot darja e ki zot martaba. Pou koumanse, nou bizin kone ki Sahaba Kiram, Allah Rabbul Alamin finn swazir zot pou zot vinn konpagnon de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E se pourkwa ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir ki Allah Rabbul Alamin finn swazir dan tou lakreasion de bann insan, apre bann nabi, li finn swazir seki ena meyer leker, ki zot leker li deborde dan Allah Rabbul Alamin so muhabbat, e zot leker li ranpli de lasazes. Se sa bann personalite, sa bann lakrem de limanite, Allah Rabbul Alamin finn fer zot vinn dan sohbat de Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pe koz Sahaba Rasoul, nou pe koz Sahaba Kiram, se nou pe koz bann personn ki Allah Rabbul Alamin finn donn zot enn tel kalite leker, ki Allah Rabbul Alamin finn temwagn, finn donn garanti lor ki kalite leker zot ena. E Allah Rabbul Alamin, dan enn ayat Koran ki sifi pou fer nou konpran Sahaba Kiram, zot leker ki ti ete, e zot relasion ek Allah ki ete, zot relasion ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ete. Allah Rabbul Alamin dir sa bann dimoun, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah inn satisfe avek zot sa, e zot inn satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se sel group insan, sel group insan ki finn gagn lagaranti ki Allah Rabbul Alamin finn aksepte zot prezans lor sa dunya kom vre mu'min, musalman, kamil musalman sa. E Sahaba Kiram, zot zindagi lor sa dunya, le pe de tan ki zot finn marke, dan kelke zane ki zot finn pase lor sa dunya, zot finn mark listwar de limanite. Zot finn mark listwar de Lislam, ki Sahaba Kiram, kan nou lir zot lavi, ki zot ti ete avan Islam vini. Ki zot lavi ti ete, e le moman ki nigahe karam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn frap lor zot. Le regar beni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn lor zot, e le moman ki zot vinn dan sa mahol, dan sa lanvironnman kot Allah so Rasoul rahmatul lil alamin sallallahu alayhi wa sallam ete, ki kalite zot lavi finn sanze? Ki kalite zot lavi finn koumans ena enn tel sanzman dan zot zindagi ki Allah Rabbul Alamin finn satisfe otman lor zot, ki Allah Rabbul Alamin kalifie zot radiyallahu anhum wa radu anh. Azordi nou dir ki azordi pou nou swiv Islam, nou bizin ena Koran, nou bizin ena Hadis, nou bizin ena bann liv ki nou kone ki apel din Islam. Me dan lepok Sahaba Karam, Koran osi pa ti existe. Sa Koran ki nou ete dan form enn liv, sa kalite Koran la osi pa ti ena. Okenn liv Hadis osi pa ti existe. Me ki sahabi finn swiv ki zot vinn gran sa kalite la? Ki Sahaba Karam ki zot finn swiv ki zot martaba finn vinn gran sa kantite la? Sahaba Karam finn montre nou ki, o mouselman, atas nou ek Koran, li tre inportan, me na pa oubliye pou atas nou ek Koran, swiv sahibe Koran. Selwi ki li Koran finn desann lor li, Koran li bizin mars ansam avek sahibe Koran Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sahaba Karam, le moman ki zot finn pran Koran, sa Sahaba Karam, enn parmi zot bann tit sa, se Shahidu Tanzil. Wahi finn desann divan zot sa. Azordi, kan nou pe lir Koran, nou dir sa Koran finn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me Sahaba Karam, zot shahidu tanzil, zot temwagne ki sa Koran la ti pe nazil lor Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Divan zot, Sayyidina Jibrail Amin alayhi salam finn vini. Divan zot, Koran Sharif pe nazil. Nou, kan nou pe lir Koran, nou pe dir sa Koran finn desann lor Muhammadur Rasoulullah. Me kan zot, zot lir Koran, zot dir Koran finn desann divan nou, sa zot shahidu tanzil. Sa Sahaba Karam e Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena okenn liv dan zot zamana, me ki zot finn swiv? Zot lavi mem. Zot lavi mem, se enn liv vivan de Lislam, sa. Zot zindagi, zot halate zindagi, enn moman, enn din Islam ki vivan, zot enn din Islam ki pe marse lor sa dunya. Zamana ki zot pe viv, Allah finn fer kasam lor sa zamana. Lepok ki zot pe viv lor dunya, Allah Rabbul Alamin dir, "Wal asr." Allah finn fer kasam lor sa zamana. E ki sa zamana? Allah so Rasoul fizikman li lor sa dunya. Fizikman li pe asiz ek bann Sahaba Karam. Fizikman li pe viv ek bann Sahabi Rasoul. Zot otour de li, Allah Rabbul Alamin fer kasam lor sa zamana. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer lepok, se mo lepok. Meyer zamana, se zamana de Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E meyer lepok apre Rasoulullah, se zamana de bann Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Sahaba Karam, zot zindagi ki zot ti ete? Allah Rabbul Alamin ki zot ti ete, sa bann Sahaba Karam ki zot ti ete avan din Islam? Me le moman ki zot finn atrap daman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin fer nou konpran, Islam finn koumans par enn sel dimoun, Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E tou selwi ki finn vinn dan zamana de Rasoulullah, dan sa sohbat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah so Rasoul finn sanz zot koumsa. Finn enn tel revolision dan zot, Allah Rabbul Alamin, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn prodwir bann Sahaba Karam, e a zot tou sa bann Sahabi, zot finn konstrir lemond de Lislam, inshallah, ki pou reste ziska Kiyamat sa. Me Sahaba Karam, ki zot finn trouve ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ki zot finn temwagne de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Pou ki rezon nou koz Sahabi Rasoul? Pou nou gagn leson ki iman zot ti ena, ki akida Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Enn sel wakia nou pou pran pou montre Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zot akida, zot mohabbat e ki kalite iman zot ti ena lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre lager Badr, lager Badr termine. Dan batay de Badr, mouselman 313 selman. Zot finn port viktwar malgre zot ti tre pe. E koufar de san, de milie ti ena, me zot finn fer lapert. E dan batay Badr, 70 kafir mor, 70 an prizon. E apre batay Badr, kan bann koufar finn sibir enn lapert terib, enn parmi bann kafir, ki apel Safwan, li finn vinn kot Kaaba Sharif sel. Li finn poz so lame lor Kaaba Sharif. E pou bann koufar, Kaaba Sharif ti sakre sa. Ti ena boukou idol ladan pou zot. Lor Kaaba, dan Kaaba, ti ena boukou idol. Donk Kaaba Sharif ti touletan enn lie sakre, ki pou mousilman, ki pou bann koufar osi. Li finn vinn lor Kaaba Sharif, li poz so lame lor Kaaba Sharif e li adres li avek Rabbe Kaaba. Li adres li avek Rab de sa Kaaba. Sel li koz ek Kaaba Sharif. E li dir, "O Rabbe Kaaba, mo fer promes lor twa ki seki bannla, ki sa bann mousilman finn fer avek nou. Zot finn touy nou fami, zot finn touy mo papa, zot finn touy mo bann frer, zot finn pran mo garson, zot finn met li, zot finn anprizonn mo garson dan Madinatul Munawwara. Mo fer promes avek twa, o Rabbe Kaaba, si to donn mwa le mwayin, mo pou al pran vanzans laba. Mo pou al fini sa profet la." Pandan ki sel li pe koz avek Kaaba Sharif e li pe adrese avek Rabbe Kaaba, so prop kouzin, Umair, vini. E Umair trouv li pe koz ek Kaaba Sharif. Umair, li dir li, "O Safwan, mo tann twa pe dir ki si donn twa le mwayin, to pou al pran vanzans dan Madinatul Munawwara. Me pou ki kiksoz pe anpes twa ale? Ki anpes twa al Madinatul Munawwara, kouma twa to finn fer lapert, nou osi nou finn perdi. Mwa osi mo finn perdi. Me si to finn deside pou al pran vanzans kont Muhammadur Rasulullah, mo ankouraz twa ale. Me dir mwa ki anpes twa?" Li dir, "O Umair, o mo kouzin," se so kouzin, "O Umair, mo ena enn fami pou swagne. Mo ena boukou det, mo andete. E sa de kiksoz anpes mwa ale. Si mo pa ti ena det pou ranbourse dan Makka Sharif, mo ti pou ale. E si mo pa ti ena enn madam, zanfan pou swagne, mo ti pou ale." Umair, li poz lame lor Kaaba. Li dir, "O Safwan, mo donn twa mo garanti. To traka ki ete to madam, to zanfan, mo pran zot responsabilite. To traka ki ete to bann det, mo pran to responsabilite, mo ranbours tou to det, e mo onor to lafami, me ale twa. Ale al pran sa vanzans, sa kouraz ki to ena, mo ankouraz twa, ale al pran sa vanzans la." De dimoun selman pe koze. Safwan e so kouzin Umair, pena okenn trwaziem dimoun. Personn pa'nn ekout zot konversasion. Le de kan finn fer sa promes la, Umair prepar li, li prepar so lepe, li anpwazonn so lepe, li sorti Makkatul Mukarrama, li rant dan Madinatul Munawwara. Le moman ki li ariv dan Madinatul Munawwara, avek lintansion pou touy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pou pran vanzans de so garson ki anprizone, pou pey sa ransom de so garson ki anprizone dan prizon de Madinatul Munawwara. Kan li ariv dan Madinatul Munawwara, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu aret li. Ki to finn vinn fer isi? Li dir, mo finn vini pou pey ranson de mo garson. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, o Umar, pa aret li. Les li rantre. Kan Umair rantre, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann li, o Umair, ki le bi de to vizit azordi? Kifer to finn vinn Madinatul Munawwara? Umair reponn, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koufar, kan zot devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot adres le profet, o Muhammad. Me sahaba kiram, zot adres, ya Rasoulullah. Sa diferans ki ena. Koufar, o ya Muhammad, e sahabi Rasoul, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. O Muhammad, get Umair, sa mem dimoun. O Muhammad, le bi de mo vizit azordi, se pou mo pey liberte de mo garson. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o Umair, koz laverite. Koz laverite. Umair dir, le bi de mo vizit azordi, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se pou pey liberte de mo garson. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, o Umair, koz laverite de to vizit. Si to pa pou dir, mwa mo pou dir azordi. O Umair, to ti met to lame lor Kaaba Sharif. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li mo pou mo, exak mo ki li finn servi kan li pe fer promes ek Kaaba Sharif. Allah so Rasoul donn li temwagnaz, donn li deskripsion ki mo li finn servi. E Allah so Rasoul dir, to kouzin Safwan finn pran laresponsabilite de to bann det, e li finn pran responsabilite de to madam, de to bann zanfan, e li finn ankouraz twa pou to vinn pran loner pou to vinn touy mwa azordi, Allah so Rasoul. Kontign donn sa temwagnaz la. Li kontign donn deskripsion pandan ki Allah so Rasoul pe kontign koze, pe kontign dekrir Safwan, Umair, li diboute, li dir, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." O mo ya Rasoulullah, samem Umair, ata tel enn ti moman, li ti dir, "Ya Muhammad," kan li tann Rasoulullah pe donn deskripsion ki ti enn sekre ant de personn. Enn sekre ant de personn selman, kan Allah so Rasoul donn li sa detay la, toutswit li dir, "أشهد أن لا إله إلا الله." Ki "أشهد أن محمدا عبده ورسوله." San dout, to mem Muhammadur Rasoulullah, to enn nabi, twa. Nou ti trouv twa kom enn manter, nou ti konsider twa kom enn foser, nou ti konsider twa kom enn lennmi. Me azordi, mo finn trouve ki san dout sa sekre ki ena, to finn kone ant de dimoun, ki nou ti lwin dan Makka, mwa avek ou, Safwan, ki nou finn koze, to finn temwagn sa sekre la. San dout, selwi ki kapav konn otan de sekre, li bizin nabi, enn rasoul, sa. Sa iman sahaba kiram. Sa iman bann sahaba kiram. Sa loner, ilm ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done. E deziem lexanp. Sa sahaba kiram zot iman. Kan nou rakont sahaba kiram, se inikman pou nou gagn mem iman ki sahaba kiram zot iman. Si nou ena otan de sa kalite iman, nou fer dwa Allah Rabbul Alamin ki li konsolid sa iman la mem. E deziem lexanp, ki kalite leker sahaba Rasoul ti ena? Ki kalite leker, apart ibadat, apart zot darja, ki otan gran ke sa, me ki kalite leker sahaba kiram ti ena? Allah so Rasoul pe asize lor masjid, lor mimbar Masjid Nabawi Sharif, otan sahaba kiram otour de li. Kelke moman apre, enn zenn sahabi, tre zenn sahabi, li pe rant dan laport masjid. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sa sahabi pe rantre, li lev so latet, li get sa sahabi pe rantre. Bann sahaba kiram finn trouve ki Allah so Rasoul pe get dan tel direksion. Zot finn tourne, zot finn gete. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahabi, selwi ki anvi get enn jannati, get selwi ki pe rantre. Get selwi ki pe rantre, jannati sa." Sahaba kiram finn konekte le dimoun jannati. Sa zamana ti ete sa. Lor dunya ou anvi get jannati, ou ti kapav trouv jannati. Parski sahib idma, miftahul jannah ti ansam avek zot. Selwi ki ena jannat so lakle, e selwi ki pou fer shafi'ul muznimin, pou fer nou rant dan jannat, li ti prezan avek zot sa. Se pourkwa li konn tou figir bann jannati. Li konn tou nom bann jannati. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki anvi get enn jannati, get selwi ki pe rantre. Enn zour ariv sa. Le landime, mem evennman arive, get jannati pe rantre, mem personn rantre. E trwaziem zour, mem personn pe rant dan laport masjid. Allah so Rasoul, kan trwa zour finn donn sa basharat, sa bon nouvel, ki tel dimoun jannati, tel dimoun jannati, tel dimoun jannati. Tou sahaba kiram kone ki sa sahabi bien zenn. Tou sahabi konn li dan masjid, zenn. Abdullah ibn Omar, li finn pran responsabilite, ki nou kone li jannati, me nou ti anvi kone ki ibadat ki'nn fer li gagn sa darja. Ki ibadat ki'nn fer li gagn sa martaba. Li finn al deryer li. Li swiv li kan masjid namaz termine, li swiv li ziska so lakaz. E kan li ariv pre so lakaz, li fer salam. Li dir, "O mo frer, o mo frer, dir mwa, eski ena enn ibadat spesial ki ou fer?" Sa sahabi inb, tre inb, li dir, "O Abdullah ibn Omar, mo travay gramatin ziska tanto. Mo fer mo sink fwa namaz. Mo res dan sohbat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apart sa, pena nanye. Apart sa, pena nanye." Abdullah ibn Omar dir, "O mo frer, bizin ena kiksoz. Nou tou nou parey kouma ou. Nou pena nanye anplis, me ou bizin ena enn kiksoz anplis, ki ou pa selman jannati, ou jannati depi labous Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa mo ti anvi kone, ki sa darja, ki sa neki ki ou fer, ki ou jannati depi bon nouvel, depi labous Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Sa sahabi, li panse, e li dir, "O Abdullah ibn Omar, pena mem." Ziska ki li panse, li panse, ki finalman li dir, "O Abdullah ibn Omar, mo panse, kapav sa, ki mo ena enn kalite leker. Mo ena enn kalite leker, kan mo gagn bon nouvel ki mo frer finn fer progre dan so lavi, Mo leker gran, vinn gran, vinn gran, gran, ranpli de kontantman. E mo fer dwa avek Allah. O Allah, kouma mo frer linn fer progre, donn ankor mouselman fer ankor progre. Donn ankor mouselman fer ankor progre. Sa, kan sa de sa pe koze, Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, li al raport sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah so Rasoul dir, "O Abdullah ibn Umar, Allah Rabbul Alamin finn ogmant so darja, finn fer li vinn jannati dan mo labous mubarak, parski li ti ena sa leker, kan so prosin fer progre, so leker vinn gran, so leker gagn kontantman, e ki so leker gagn kontantman, li fer dwa avek Allah, o Allah, kouma enn mouselman fer progre, fer ankor mouselman fer progre." Sa leker, sahaba kiram. Tan nou pa pou ena enn leker koumsa, nou ibadat pena lefe lor nou sa. Nou kapav fer boukou ibadat, me si dan nou leker, kan nou trouv nou prosin so progre, nou leker vinn tipti, nou leker gagn zalouzi, osi lontan ki kan pou ena zalouzi dan nou leker, mil roukou, mil sajda, mil ibadat nou pou fer, napa pou ena lefe dan nou ibadat sa. E sa nou aprann dan lavi bann sahaba kiram. Si nou anvi ki nou ibadat ena lefe, fer dwa ki nou gagn sa kalite leker, donk bann sahaba kiram ti ena leker. E sahaba kiram, ki zot trouve ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa trwaziem kiksoz ki nou aprann. Zame. Ki zot trouve ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah so Rasoul finn dir, zot pa'nn dout Nabi Karim so parol zame. Zame. Kan Allah so Rasoul pe dir jannati pe rantre, pou sahaba kiram jannati mem sa. Kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo ti al fer miraj," pou sa Siddiq Akbar, vremem inn al fer miraj. Kouma, kan, ki ler, komie lertan, kestion pena. Ki finn sorti lor labous mubarak de Rasoulullah, li hak sa, pena dout ladan. Koran Sharif ena enn soura ki apel Soura Luqman. Sayyidina Luqman, ena finn dir li nabi, ena finn dir li wali, me li gran nek insan sa. Enn soura dan Koran, Soura Luqman. Sayyidina Luqman, so tit se Hakim, li ti enn dokter. Allah Rabbul Alamin ti donn li ledikasion, konn bann medikaman natirel. E Luqman Hakim, so konversasion ek so garson finn mansione dan Koran. Enn zour, hadis sharif, e dan riwayat ena, kan li pe koz ek so garson, li dir, "O mo beta." E dan Koran finn mansione kan li adres so garson, tre zoli mo li finn servi. Zame li apel so garson par bann mo difisil, par bann mo blesan. Toultan kan li koz ek so garson, "Ya bunayya, o mo beta, o mo garson gate." Koumsa zoli parol. Koran finn mansionn sa mo, "Ya bunayya." Enn zour li koz ek so garson, li dir, "O beta, o mo garson, Allah Rabbul Alamin finn donn mwa ilm. Boukou bann pie, boukou bann arb, kan mo pase, zot koz ek mwa. Zot dir, 'O Luqman, servi mwa. Mo enn medikaman, mo enn medikaman pou tel maladi mwa. O Luqman,' li dir, bann pie koz avek mwa. Zot apel mwa, zot dir, 'O Luqman, mwa, mo enn gerizon pou tel maladi. O Luqman, servi mwa.' Li dir, boukou maladi so gerizon mo'nn kone. Me o mo beta, mo dir ou enn kiksoz. Tou maladi ena gerizon, exsepte enn sel maladi. Tou maladi ena so gerizon, exsepte enn." Luqman Hakim sa. Li mem so parol sa. Li dir tou maladi ena gerizon, exsepte enn sel maladi pena gerizon. E pa al rode parski pena. E enn tel kalite maladi, li afebli nou iman sa. Li pou fini nou iman sa. So beta finn dimann li, "O papa, ki maladi?" Li dir, "O mo garson, tou maladi ena gerizon, me sa maladi ki pena shifa, pena gerizon, pa al rode osi, se maladi ki apel dout." Ena dout. Azordi, sa maladi nou finn gagne azordi. Allah Rabbul Alamin protez nou ek sa. Azordi, kan nou lir sahaba kiram, zot nom mubarak, zot nom se enn wasila pou nou dwa sa. Me azordi, nou finn gagn tel kalite maladi ki nou dout sahaba kiram osi aster. Nou ena dout lor sahaba kiram, li jannati sa, li pa jannati sa. Azordi nou finn koumans gard dout lor sahaba kiram, nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki sa maladi li tire dan nou leker sa. Ki Allah so Rasoul finn dir, selwi ki finn get mwa avek iman, selwi ki finn tous mwa avek iman, e selwi ki mo finn get zot avek sa nigahe mubarak, zot jannati sa, nou ena iman. San okenn dout, zot jannati, Allah Rabbul Alamin, dan zot wasila, zot pou amenn nou dan jannat sa. E ki Allah so Rasoul pe dir, "As-sahabi kan-nujum." Bann sahabi, zot kouma zetwal ta. "Bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum." Kan nou swiv zot, zot pou amenn nou ver hidayat sa. Le but de hidayat, se kwa? Ki rezilta hidayat? Hidayat so rezilta, se jannat so laport sa. Kan nou swiv sahabi, zot pou amenn nou dan jannat. Me kouma nou kapav doute ki zot mem zot pa jannati? Allah so Rasoul dir zot pou donn nou hidayat ki amenn nou dan sa semin la. Nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin ki sa dout li tire dan nou leker e li gard nou vre kouma mo sahaba kiram ti ena vre muhabbat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik ki nou gagn vre iman kouma sahaba kiram zot iman. Nou gagn bon leker kouma sahaba kiram zot leker osi. Allah Rabbul Alamin donn nou jazai khair. Le pe ki nou finn aprann, li ogmant nou iman e li gard nou ferm lor nou iman osi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.